D wayi, d wayi, ih, ma nuder-it-id nenna-d ḥaca. Amzun d lɛib i iɛebba. D netta i yebnan idurar. D netta i yelḥan f tesgar, ḥafi, ddin, tuččit d ccer. D ḥaca i nezmer ad s-nerr. Wayi, ɛacen deg-s imdanen, kkren-d deg-s irgazen, mkul yiwen d acu-t. D acu tura, rran-tt i lɛelf. Yeɛni mi ruḥen seg taddart-ayi, uɣalen jemɛen-d lɛelf, ggaren-tt dinna, mi ara uḥwaǧen ad awin ad sɛelfen s-is lḥaǧa, d aɣelmi, neɣ d amaɛiz, neɣ d tafunast. Yeɛni yeddukel kullec. Aɣyul ur t-ttferriqen ara, yeɛni ɣef it uxxam. Ur yeggan ara deg berra, ad t-ččen wuccanen, ad t-yaker yiwen, neɣ aɣyul yesɛa leqder am tfunast, am userdun, am umaɛiz, am uɣelmi. Yettarra-t ṣṣur ɣer daxel. Tawwurt-agi acu keččmen akk merra, mkul yiwen s umṭiq-is. Illa wagens i yimdanen, tella teɛrict i yimɣaren, illa waddaynin i lmal. Yeɛni ulac, ur ttferriqen ara, ulac la lehlak, la rien. Yeɛni ayen illan, ttilin lwaḥid, ssefqaden-asen leɛca, ttaken-asen ad ɛelfen, ad ččen, u ad ɛelmen acu xeddmen. Yeɛni ma llan tuttlen, niɣ yella kra, ad ẓren. Merkub iẓḍa ula d lmeɛṣra, mačči kan ad idewwer kra kra alamma yessenɣel azemmur. Ad d-issenɣel ayen ara xedmen deg yiwen wass. Ad serrḥen i weɣyul ad yesteɛfu, nutni ad jemɛen azemmur-nni, ad ččaren tiquftin, ad sɛeddin ɣer lmeɣzel dihinna, ad ttɣezzilen aprimir nuhni, bac ad d-iṭer zzit-nni. Nni d aɣyul ara t-id-iseṭren. Ma la ur zmiren ara ad ɣezzlen, ulac imdanen aṭas, ad t-qqnen i weɣyul, ad ijbed, ad idewwer, ad ten-iɛiwen. Yeɛni aɣyul mačči kan yiwet lxedma i yexdem, ixdem aṭas n lxedma. Ccix Lɛerbi, Si Lɛerbi, keččina n taddart n Yemrabṭen, ɛla kulli ḥal, dayi Buselṭan i s-qqaren. Qqaren-as taddart n Buselṭan, i ṭṭfen la dayra n Ticci. Nemlal d Si Lɛerbi, netta d amezdaɣ n Tala Ḥemza. Yekseb acḥal d aɣyul, iṛebba fell-asen tasa. Nerza-d ɣer ɣur-k. Ad k-nseqsi, tṛebbit yiwen n wejḥiḥ. Ajḥiḥ-nni yuɣal d aɣyul, d amerkub, yuɣal d ameqqran, d amcerfu. Nebɣa ad nefk ameslay ɣef umerkub-ayi i tṛebbit. Acḥal taya mi t-tesɛiḍ umerkub-ayi, alammi d ass-a, yeɛni, nebɣa ad nefk fell-as imeslay. Nɛegg-d waḥed 25 sna. Segmi t-ṛebbaɣ ɣur-i. 25 iseggasen. Iseggasen, voilà, 25 iseggasen. Segmi yella ɣur-i ṛebbaɣ. Ass-a ma baynu. D acu tqeddceḍ s-yes, yeɛni? Tawiḍ-d kullec. Tawiḍ-d isɣaren, tawiḍ-d, meɛna ṣṣbeḥ d 5:30 ad iliɣ kkreɣ. Ad kkreɣ, ad ruḥeɣ ad d-megreɣ leḥmel, ara ayen ad d-ɛebbiɣ ijḥiḥen-agi kinu. Ad d-ɛebbiɣ asemma-inu. Ad d-awiɣ abaya, ma ara tfunasin, ɣusan tfunasin ay xal. Ad sen-d-awiɣ ma ṭṭxem-nni n lbisikat, wa ḍaḥ lxedma-inu. Ad xedmeɣ. Leɛca wa daɣen, ma d-leḥqeɣ aseggas, d 4, kif kif. Maḥen ṛṛbiɛ. Ṛṛbiɛ yella, iḍḥa ad tmegreḍ. Lmaḥen ṛṛbiɛ, ad ruḥeɣ asmi ɣer lexla, ad nɣeɣ ad awiɣ ajḥiḥ-inu. Ad awiɣ, ad d-ɛebbiɣ leḥmel. Des fois sin, des fois leḥmel. Akken kan ttafeɣ arma d lmeɣreb. Arma d lmeɣreb, nekk ad d-megreɣ. Ula ḥedd mi ara d-imger i lmal-inu. Netta ur nesɛi ara lmal, ini-as ur nesɛi ara lmal, imal. Akka i d-qqaren amenzu-ya. Amin. A si-inu. Akken akka tmudda waḥed 20 sna, akken 21 sna, 25. Almi d asmi ur zmireɣ ara. Tamɣart ur tezmir ara, almi teɣli-d, tparalizi. Yeɛni teqqel-d tṣufi, tṣufi. Ur tezmir ara ad tbeɛ tifunasin-nni. Zzenzeɣ-tent imir. Zzenzeɣ tifunasin-nni, ǧǧiɣ kan akka, waḥed wulli-nni. Snat wulli. Ǧǧiɣ-tent a sidi baba-inu. Ad ruḥen akka ṣṣbeḥ. Ad ṭṭfeɣ alamma yeḥma lḥal akka 10, 10:30, 9. Anda qeḍɛeɣ. Anda waman ad swen, kiki-inu ad qqneɣ, nekk ad qqimeɣ qeɛɛeɣ, lmal ad yettwakken zdat-i. Mais d acu ssebba Si Lɛerbi s tsemmaḍ kiki, yeɛni, yesɛa isem? Ih, yesɛa isem, akka, obligé ad s-ɛeḍ isem. Axaṭer bɣiḍ ad tiniḍ iɣyal d yiwen yisem ay yesɛa. Tbeddleḍ-as isem bac ad yessen isem-is? Mačči ad yessen. Taddart n teqqar Gelzin, ayen yeqqar Gelzin yesla. Ula ḥedd ad ssnen-t akk medden. Ma ara s-tessawleḍ f yisem-is ad d-yas? Ad d-yas. Ad d-yas. Amek ad t-id-tṛebbiḍ, yeɛni? Akka, s lmakla, s uɣrum. Ass-a, ad awiɣ amerṣun uɣrum, kiki, arwaḥ, ad akken awiɣ amerṣun uɣrum, deg lǧib-inu, ad s-iniɣ kiki, arwaḥ. Azekka, ma Ma d-tawiḍ lḥaǧa, ad k-tt-id-yawi s uqemmuc-is? D acu ad d-tawi? Taɛekkazt akka, neɣ tamrart, neɣ ma fkiɣ-as tɣimit, ad tt-yawi. Ad tt-yawi s yimi-s? Ad tt-yawi s yimi-s, ḥaca ma yegra Rebbi s wa, ma yegra afus-iw, ad tt-yefk. Aɣyul-agi tura, tesseqdacet-it ṣṣbeḥ zik, deg ṣṣif, neɣ leɛca, neɣ? Ṣṣbeḥ tameddit. Ṣṣbeḥ tameddit, deg zal iḥma lḥal. Deg zal iḥma lḥal. Mačči am ccetwa. Yettgari. Yettgari. Mbeɛd aɣyul-agi yesɛa tasrijt, yesɛa taberduɛt. Voilà. Am akken ad nini amdan yesɛa lqecc-is. Voilà, yesɛa taberduɛt. Yesɛa lkakuli, yettawi zik isɣaren. Akka. Yesɛa lmeḥmel daɣen, i tebɣiḍ ad tɛebbiḍ zik ablaṭ. Oui. Akka. Neččar-d zik aman deg tala. Sɛant ibidunen, sett ibidunen, taberduɛt-is attan dagi. Oui. D ay yesɛa, Tettɛebbim ṛṛmel. Nettɛebbi ṛṛmel. Leɣbar. Leɣbar. Azembil. Azembil, nxeddem-as azembil, nettɣebbir zik. Taberduɛt s wacu i tt-txeddmem? Lwaḥid sin s wacu i tt-ttsewwiqem, mačči kif kif. Mačči kif kif. Voilà, lxedma usewweq. Usewweq. Tettsewwiqem s yizdaɣen. Zik, à l'époque. Umbeɛd aɣyul-agi, ma la d-ifak lxedma, ma yuḥwaǧ ad idewwec neɣ ad imceṭ, tmecṭem-as? Non, amecṭ ur s-nmecṭ ara. Yettegliliz weḥd-s. Yettegliliz iman-is, imceṭ i leɛmer-is. Lukan ad s-tesnemem timceṭ, ad imceṭ. Lukan ad s-tesnemem ad imceṭ. Voilà, bac akken ur yettegliliz ara. Bac ur yettegliliz ara, ad s-tmecṭeḍ. Txeddem-as daɣen leckal, bac ur yettruḥ ara, yeɛni. Bac ur yettruḥ ara. Leckal. Txeddem-as leckal, netteqqen-it deg lexla tameddit-is deg yiḍ. Lexla, bac akken ad ikkes imkan. Ad yečč iman-is. Ɣuzal akken, rnu-yas tuya, ttak-as tuya. Ma ur t-id-tettaǧǧam ara i warrac imecṭuḥen ad azzlen s-is. Xaṭi. Ur d-iwala. Ur d-iwala. Neɣ acewwak, acewwak. Xaṭi, acewwak, xaṭi. Xaṭi. Acewwak ad iṣuṭ, ad iẓɛeḍ. Ad iṣuṭ, ad iẓɛeḍ, yerna mačči d lḥeqq. Mačči d lḥeqq. Tettprovoki. D iserreḥ. Mbeɛd a Si Lɛerbi, tettsewwiqeḍ s-is? Tettruḥ s-is ɣer ssuq? Ur ttruḥeɣ ara. Ixeddem lecɣel kan dagi. Ixeddem axxam kan, tawiḍ fell-as ṛṛbiɛ. Tasrijt, taberduɛt. Isɣaren, neɣ mali, ayen uḥwaǧeɣ kan. Tettɛebbiḍ-as ayen iwzen. Tiswiɛin. Ɛḍa kan tmeɛɛant akka, ṛasit. Uma la Si Lɛerbi iṭleb-ik-id yiwen deg reṭṭal. Ur s-t-id-treṭṭleḍ ara. Merkubni? Awḍ ara iqqen taddart. Tteddmen-tt ara. Win i d-iṭelben ad t-yawi. Ṣafi, iɛya akken. Iɛya, mi t-tḥemmleḍ, tefkiḍ-as isem n lɛali, tettɛebbiḍ-as s lxeffa. Ilaq mačči waɛdan ad t-irfed, ad kesben akkit. Mačči am zik, mačči am zik, sɛan akk. Ur sɛan ara, sɛa akka deg lmaḥel uzemmur, deg lmaḥel. Dayi tura, deg yiwet lǧiha tḥemmleḍ, deg lǧiha nniḍen mi tettawin akk. Bandula, ṣaḥiḥ. Mi tettawin akk lɣaci, xedmen tifidi. Ɛla ḥsab nexdem lxir ɣef wudem n Rebbi. Lxir mačči s uɣyul, aɣyul imug yiwen uxxam kan. D ṣṣeḥ, neɛṭik ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ma la wi ɛeddan ad t-irfed, ur d-kessben ara akk wiyaḍ. La, ar ttawin. Rebbi ar ttawin, awal. Mi t-id-tezzenzeḍ, ihi, umbeɛd ssebba-ines i wacu? D ayen ur zmireɣ ara. Ur s-tezmireḍ ara. Ur d amuṭin, ur zmireɣ ara. Neɣ aqcic yesɛa ccɣel. Sɛa ad yečč, sɛa ur yettett ara. Ma sɛa ad ṭṭreɣ kan, ad afeɣ, ad ruḥeɣ ula zdat-i, neɣ i wass kan ɛad. Ikerreḍ deg lqaɛa kan. Ikerreḍ kan. Ci tennumḍ, tennumḍ. Lweqt n tisiwa, ma ḥima waman din, abrid n waman daymen din. Ad s-ttarraɣ uqifuq, ad s-remplasiɣ. Aɣyul win ad iḥemmlen lɛaca, win ad tt-iḥemmlen a Si Lɛerbi, ula deg ass n tmeɣra tettbin-d, ass n tmeɣra tḥuffen akk medden ad ceṭḥen ad ččen, tettun lmal-nsen. Mi win i d-ikkren f lmal, jamais ad t-ittu. Ad taf timektatin. Ɣas d tameɣra. Ad truḥ ad s-d-tefk. Ad tsuɣ. Da lxelɛa, ma yekkat da, ur tettfuɣ ara. Ur tettfuɣ ara. Ttḥadar. Ttḥadareɣ, ih. Alors, taggara-ina, mi d axir, testaqaɛ lmeɛna. Ad teddawa, nniɣ tasemmiṭ, yettaǧǧa-t deg lexla. Aɣyul-a d aberkan, d aciban? D aberkan. D aberkan. D aberkan. D aberkan. Yeɛni yeḥṛec, yeǧhed. Yeḥṛec. Lṭif-it akka, mais la, kada d ɛlay mliḥ. Ya aɣyul a Si Lɛerbi, d acu qedcen akk s medden, yeɛni, mačči d lemlak kan i xedmen. Ixdem ṣṣura, ixdem, yeɛni, aɣyul. Ufan-tt akk medden deg teswiɛt n ddiq. Ufan-tt akk deg teswiɛt n ddiq, win, yeɛni, ad ttawin. D acu i tettwaliḍ ixdem uɣyul deg ṣṣura, kečč d ameqqran cfiɣ? Alors, wwiɣ-as aɣrum ɣer dinna, akka deg Zembi, imjahden. Imjahden. Wwiɣ-as, serseɣ-asen aɣrum asemmanu. Wallah, leḥqeɣ deg lmaḥel, mi leḥqeɣ, nekki ma ḥesbeɣ di ṣṣeḥra, maca lɛesker d amli, atan di ṣṣeḥra i d-wwiɣ. Ur ttfiqen ara. Wallah, d ayen akka, lḥemdullah, mi tt-tekker tfakka. Umbeɛd-nni, serseɣ-as lmakla tetten, ccaf yella iwsawen-nni yettqeyyilen. Ma d-iwweḍ, ini-as ḥebset. Ini-as ḥebset. Umbeɛd ilaɛi-d, ini-as rwaḥ. Ini-as amek almi isers-akem-d lmakla tettem, netta gumma ur teslim ara qqima, lḥal n lǧwaz-nni i yella, ayen yeqqimen n lǧwaz-nni, ɛerḍen-t jemɛen-t. Ɛni dduzan-iw ɣer tebri-nni, aɣrum ad d-iqqimen. Ǧǧan-t-in ɣur-sen. Tterraɣ ara. Safi, yeɛni, ukan mačči d aɣyul, tzemreḍ ad tessiwḍeḍ deg ifassen-ik. Ad ṭṭfen lɛesker, ad tɛelmem. Kra, ɛad tumerkuba. Imir ssa tewwiḍ aɣrum, ssin tewwiḍ d isɣaren. Wa d isɣaren. Akka, ini, ɛla ḥsab kečč yernan wula partout. Safi, aɣyul a Si Lɛerbi, ɣas llan iberdan, ɣas llant ṭumubilat, ikamyunen, baqi aɣyul mazal uḥwaǧen-t medden. Mazal uḥwaǧen-t ar tura. Mazal uḥwaǧen-t ar tura. Wa, tura ur teḥwaǧ ara, mazal tella lxedma-ines. I lɛibad n tura ssnen lxedma-ines, neɣ d ifellaḥen iqdimen kan ay yesseqdacen? La, ma cwiya kan. Ikad lḥal lukan ad mmten imeqqranen-agi, lqella ad ttɛebbin f irawen-nsen. F irawen-nsen, ur ttissinen ara. Ur ikesseb ara aɣyul. Yusef tura, am akken nettwali amerkub-ihin, tqeddceḍ yes-s. Ixeddem. Ulamma d tisita-agi, d netta yeɛni i sent-id-yettawin weḥd-s. Yettawi-asent-id lmakla, yettawi-asent-id aman. Aman, mi ara yeḥmu lḥal, lqella ara iruḥ-nni, ččariḍ seg-sent aman. Voilà. Iqeddec fell-asent. Deg lweqt n tuya daɣen, kif kif, la même chose. Yettɛebbi-d tuya. Alim, ttaǧǧaɣ tuya deg garaj i ukessar, ttɛebbiɣ seg-s, deg ccetwa, d adfel, d Yettak-as lɛerf-is. Lɛerf-is, yettett. Yesɛa la part-ines am tfunasin-aya. Voilà. U tayi, tayi d taberdaɛt, d aglas. Taberdaɛt, voilà. Voilà, tayi d taberdaɛt-is. Tayi, ad s-nɛel sufel, ad s-nɛel. Sɛiɣ lkakuli atan ukessar. Sɛiɣ lkakuli akka. Ad tɛeddi lbuṭa dayi, tayeḍ dayi, tayeḍ dayi, yezmer ad d-iɛebbi xemsa. Ad d-iɛebbi xemsa lbuṭa. Ya, ya, tisita n tterbiya. Tterbiya. Ttaǧǧan-d ayefki. Ttaǧǧan-d ayefki, l'importation. Ah, facile. Lmaḥel uzemmur, ttakeɣ-ten, ih. D acu i xeddmen s-yes? Ttawin-d azemmur. Win ay ifakken azemmur-is, ad s-tefkeɣ tamali, ad d-issiweḍ ɣer dayi. Ad d-issiweḍ ɣer uxxam, neɣ? Ɣer uxxam, ih. Nekki daɣen, ma uqad ula ad d-awiɣ, uqad ula ad d-awin. Asmi ur zmireɣ ara, d wacu ara k-ttalin. Ad lexṣan leɛca, ad d-awin. Yessaweḍ daɣen iqettunen n nneɛma daɣen, yeɛni irden, timẓin, iqettunen-nni. Ttɛebbin-as daɣen. Ttɛebbin, ttɛebbin. Ttɛebbin-as tiɛellafin tuga. Ah, tiɛellafin, asmaynu, iqettunen-nni n nneɛma, ibawen. Ibawen daɣen? Ibawen, ibawen. I daɣen, d acu daɣen i tzemrem, s wacu tessenɣadem deg lweqt-nni daɣen? Netta. Netta mačči d Anɛam, netta ma yella lḥaǧa qlila, yeɛni, lḥaǧa qlila mačči bezzaf. Ad ruḥeɣ kan ɣer umkan n temriḍt. Asamaynu, alamma ḥman imawen-nni ḥman. Annar, annar, d annar. Asamaynu, ad d-wwileɣ deg-s. Sserwa, yesserwa. Sserwa, tayi mi d-ḍar, ad deg-xan. Yessenɣad? Asɣad. Da, waxen kan ɣer dayni, lḥara-kina, illa akka umkan akka, d abiṭun akka maya. Ad as-ḥnin armi ḥman, muḥridan ma. Sneɣden-ten. Armi nɣen. Ṣafi ad d-iɛebbi, wa ad isserwet, wa ad issenɣel, wa ad issenɣel, nneɛma. Wissen ad s-d-iṣaḥ kra tiččina wa t-id-tettaɣ. Lmakla, ad yečč, tetteddu ara, ad zzenzeɣ ira. Wala ma, yerna aḥeqq Rebbi, deg uxxam, ama n temɣart, ama n wazal, ma bɣan ad inin. Mi daɣen a Si Lɛerbi, daɣen aɣyul, daɣen, am akken ad d-nniɣ zik-nni, daɣen ḥwaǧen-t deg lemɛaṣer. Acu ixeddem deg lemɛaṣer? Iẓẓad. Amek i yeẓẓad? Ina idewwer aɣaref-nni. Idewwer aɣaref? Weḥd-s? Weḥd-s, weḥd-s, ih, ma tura, ma yenna kan, yella yiwen din ɣur-neɣ akken yesɛa amerkub-nni, yesɛa lemɛaṣer, yesɛa akka. Iba, asefk ad iɛlef, ad yernu azemmur-nni, ad iɛlef akka, ruḥ, ddu. Ad idewwer weḥd-s. Ad idewwer, ad idewwer, acma teḥbes. Acma yeḥbes lḥal. Mi yennum, yennum d wakken-nni. Kulci d labid, yeɛni. Daɣen a Si Lɛerbi, d acu daɣen ixdem, ma tella tala, par exemple, yeɛni? Tala, ma tella tala daɣen, d acu? Yettawi-d aman. Yettawi-d aman? Yettawi-d aman. Yettawi-d aman, yettawi fell-as aman. Ibidunen, way d lxal kika-inu, ata wa ukessar-ina, lmaḥnu, ur nesɛi ara aman dayni. Asɛer, asmani, sin ibidunen imeqqranen, waḥed snat tbidunin. Yili kakulin meḥmulen. Ad ruḥeɣ ad ak-sɛeɣ ɣer lbir, ad d-ɛemreɣ, ad d-ččareɣ. Ad d-awiɣ sin ibidunen, axir ma mbuxen d rqba. I daɣen, asmi ulac ikamyunen, ikamyunen i d-yettawin daɣen, s wacu bennun daɣen, d acu yezmer ad yawi? Yettawi, yettawi. Ayen uxxam, ayen akka, bna, ayen akka, d ayen tura, deg agris. D ṛṛmal, d ṛṛajer, fell-as ay d-tettawi. Fell-as ay d-tettawi. Fell-as, ih. D ṛṛmal, lebri. Fell-as, lebri, ṛṛmal, agrabi. Yal yiwen s tnagit i d-yewwi ɣef uɣyul. Netta i ddren yir taqsiṭ n tayri d umdan. Yeqqim deg baba, ɣer uxxam, yeɛni, mačči deg waḥda. Umbeɛd ṣṣbeḥ ad t-id-jemɛeɣ, ilaq ad t-jemɛeɣ bac ur tettett ara taguni. Uma ulac-ik kečč, yiwen i t-yettmendal? Ah, ilaq ad weṣṣiɣ. Ah, wissen. Ad weṣṣiɣ, umbeɛd wissen. Umerkub imi ara d-ixdem ɣer uxxam, ixdem-asen-d akk, ineɛtab s waṭas. Ixdem xilla. Ixeddem. Iɛebba ablaṭ, iɛebba tuga, kullec. Iɛebba alim, isserwet, ikrez, ixdem ṣṣura. Ixdem ṣṣura. Iwi, yettɛebbi lmujahidin, yettɛebbi ṣṣlaḥ, yettɛebbi ayen tebɣiḍ, lmakla. Voilà. Ma tesɛa ccwari, tesɛa tiksa, tɛedda lmakla, cfiɣ deg ifcar sɛan, ifcar d aɣrum, ilsawen tɛeddan-as lɣubar, ḥacakum, ha? Leɣbar, iwacu akkenni? Bac ur d-yettbin ara, ad d-ɛeddin lɛesker, lɣubar, ur iɛellem ara belli d ayen. Am akken d leɣbar d anagma. Am akken d leɣbar, ur iɛellem ara belli iktar d ayen, d aɣrum, d lmakla niti. Ṣafi aɣyul, ilaq, amerkub, ilaq ad cfun f lxir. Ah, ilaq ad cfun f lxir. Ihi d axeddam ɣas testeqlel Lezzayer, mazal-it ixeddem. Mazal ixeddem. Mačči kan deg tura ixeddem. D ṛṛuḥ. Ilaq ur yesɛi ara tifidi. Ur yejreḥ ara. Bien sûr. Tafhmeḍ yizan. Ajraḥ-nni, lweqt-nni n listiɛmar, nnan-d imeqqranen-nneɣ, lukan ajraḥ ad tekk tabṛust. I tura? Tura xaṭi. Tura yeɛni ur ttɛeddan qlil kan akka. Ulac. Ma d la iɛellef deg umeqqran, ad iṭebber aqerru-s. Ma yella ixdem-d lxir, ad t-id-ixdem akked lmujtamaɛ. Umbeɛd mi ara d-yas yiwen, ma yella s-teskit-as, iqqar gumma i d-ifka aɣyul. Am akken ka'annahu aɣyul, am akken d kerwin. Netta seg wass bac ad tesberruḍ, wa tenqeḍ, wa tessaɣ timurar, atan. Amrar, matalan, ha-t-ayen s 50000, ma akka ṭṭef ccher, netta ad iddewwel ɣur-s, ad ittwiɣ, xaṭer ttuqlin deg sṭan, ha? Ɣur-k timekḥelt d uɣyul ur ttwarṭalen ara. Ur ttwarṭalen ara. Widak ayna, win yezmer, s-tizmer, ad ikcem-itt. Yiwet n nnuba, ad fkeɣ sidi. Am akken ad nettwali, amerkub ur yezmir ara ad irfed taddart weḥd-s. Mkul yiwen ilaq ad yesɛu. Akka, am zik-nni akka, kul yiwen win izemren ilaq ad yesɛu. Ma tura qlil, xuṣṣen rebɛa neɣ xemsa i yesɛan dayen mazal. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, Steqsiɣ gma-tneɣ ɣef lhaciya. Yeɛni lhaciya d ayen i yesduklen ama d aserdun, ama d aɛudiw, ama d aɣyul, almuhim. D acu kan, ki qesdeɣ-d amerkub. Amerkub, ih. Amerkub, yeɛni d acu lɛeqliya-inek, amek i d-tekkreḍ akka mi tecfiḍ d ameẓyan, d acu xeddmen s umerkub? Amerkub ttagmen-d yes aman, parce que zik ur nesɛi ara aman yak tudrin, ha? Tliwa, nesɛa tibettin n wuzzal, llant tibettin n usɣar, llan aman. Beɛd ttawin fell-as isɣaren deg lɣaba, ha? Lweqt n tuga, ddawin tuga, ad meggren, lweqt n ṣṣif-aya, parce que ulac timacinin, daɛen iqettunen, nmegger iqettunen, s ten-ɛebbin, ha? Ttɛebbin iqettunen-nni, u ad ssiwḍen ɣer inurar, neqqar inurar nekkni, annar-agi yesserwaten. Ma ad sserwaten s yis-sen? Yesserwat yis-sen, s uɣyul, s uzger, s userdun. I d acu daɣen i ttawin leɣbar? Bon, lweqt mbeɛd tura, cwiya kan am tura. Tura ad nini lweqt n ṛṛbiɛ, tura am tura lweqt-ayi tura. Bon, d ṣṣif, xeddmen yis-sen ṣṣif. Lweqt n leɣbar, ssawaṭen leɣbar. Lawan leɣbar, ad ɣebbren yis. Lweqt-ayi tura nekkni nxeddem zik. Zik nesɛa tasirt n wasif, d wasif. Nettawi fell-asen. Cfiḍ fell-as tasirt? Ah, wa, cfiɣ fell-as mliḥ. Ah, wa. Lweqt uzemmur d azemmur. Lweqt uzemmur, deg ccetwa, lweqt uzemmur. Voilà. Ad nawi fell-asen azemmur, ad nawi fell-asen en même temps isɣaren. Ihi, amatan amerkub ur iḥebbes ara axeddim. Ur iḥebbes ara axeddim. Iqeddec daymen. Iqeddec daymen. D aqeddac, qqaren-as aqeddac. Aqeddac. Ay la terriḍ yesɛa azal-is ixeddem. Yesɛa azal-is, yesɛa. Meɛna yiwet tṣaḥ-it-id rraḥa, neɣ ur t-tṣaḥ ara rraḥa? Tṣaḥ-it-id. Rraḥa-ines, d acu-tt? Rraḥa-ines, d aɛca, asteɛfu-ines. Asteɛfu-ines, d aɛca ad yečč. Tefka-s lmakla ad yečč, ad yen. Ad iɛlef. Ad iɛlef. Ad iɛlef, tecceḍ-as-d deg-s d lqerḍ. Tuya. Tuya. Tuya, tuya. Mala yesɛa lxedma, ad yexdem, wala atan dinna. Mi ɣyul a Si Lɛerbi, mala, nekkini, ana iwacu yettglilliz? Yettglilliz, mala iɛya kan, ad yili, maca yečča lbedn-is, lukan, am akken ad ikemmel. Ur s-tmecṭem ara, ur s-tessirdem deg asif? Ah, s-mecṭeɣ. Tmecṭeḍ? Amlar mecṭeɣ. D wi tessirded-as deg asif? Tessirded deg asif, ad ssirdeɣ, ad awiɣ ṣṣabun, ad s-malu, ad s-ḥebkeɣ mliḥ. Bien sûr. Umbeɛd, ur tettawi ara akken, ad teqqar, d ingrif kan, ad yettwi. Ugadeɣ ad iɣli ɣer lqaɛa, ad yili, ma yebdi. Ceɛḍi ad yettcerrik d ṛṛmal. Alors, alamma yekkaw. Alamma yekkaw, wa amkan n ṣṣfa, ay, ad teqqen imir. Ad yekkiw. Ad yekkiw. Voilà. Ṣafi, yeɛni. Ɣas ad yili d, ur teṭṭef ara kan, yekkaw. Aɣyul tettakem-as daɣen timẓin, mkul lweqt, neɣ? Timẓin, timẓin kan. Ah, timẓin, axerrub. Llan widak ad d-iqqaren a Si Lɛerbi, aɣyul mi ara t-nesseqdac kan i s-nettak timẓin. Mi ara ur ixeddem ara ccɣel, ur itett ara timẓin. Yezmer ad t-yaɣ lmeɣlan akken. Yezmer, d acu i nat, ma yella akken ur ixeddem ara. Ha, nat, qqar-as, nɣa-t rraḥa. Ihebbel. Ah, yebɣa ad ixdem. Yebɣa ad ixdem, alors mani, lmakla i itett lxedma ur ixeddem ara, ad d-iffeɣ yewɛer. I ma yella a Si Lɛerbi, amek i s-tettfiqem? Ma yella yeɛni d amuṭini? Ah, d amuṭini. Ma tafeḍ deg umadik, iswaɛin ad tafeḍ da yeqqar tmeṭṭut akka-ini, icuf-d akka-ini, win qqar-as d ddna. D ddna. Ih, d akeffud ur yeswa ara deg lmaḥel-nni. Allen-is ma ɣelqent d kra daɣen. Ma iɣelq-itent cchar. Ma la, lmeɣlan, qqaren-as lmeɣlan. Lmeɣlan daɣen, ih. Ih, mbeɛd tesɛim ṭṭbib ifellaḥen a si ixeddmen? Ah, kan, ur twalaḍ ṭṭbib, ad uḥawed ad iwiɣ. Ad laɛna-ten kan, sqɛid isew, wa sɛaḍ. Mi lehwac i ihelken, sɛan ifellaḥen i ssnen, skasen-asen. Bien sûr. Ma laqmuc-is iqerḥ-it icluqet. Akka, xedmen-asen ddwa. Aywa. Akka. Azul fell-awen ay atmaten, a tisetmatin. Am wakken nella zgelli-nni deg ufrag, nettmeslay deg uxxam n Si Lɛerbi Ayt Muqran. Si Lɛerbi, ad nkemmel awal did-k. Nella yakan nehder ɣef umerkub, ɣef uneɛmar n uxxam. Ad nkemmel ameslay, tura aɣyul d acu i ixeddem deg unebdu, yeɛni anebdu, mi ara yebdu rrbiɛ. D acu n leqdic-ines deg cehrayen-nni? Deg cehrayen n rrbiɛ, yeɛni, imir-nni, d acu tqeddcem s uɣyul deg lweqt-nni? Deg rrbiɛ, nella nxeddem, nettawi-d fell-as rrbiɛ, nettawi-d fell-as, isem-is, ayen iɛnan akka lḥaǧa, lmakla i lmal, deg rrbiɛ, d tiweḍ, d mamaynu. Ma yella lmeḥl, yenna wa akka i d lehwa. Iruḥ-d yimi ad nemger ad d-yawi. Leɛdud ma d-uli ad nɛebbi fell-as isɣaren. Voilà, akka. Kunwi tettɛebbim-d kunwi daɣen f yirawen-nwen, neɣ d aɣyul kan i d-yettɛebbi? Tura ma yella ur nesɛi ara nwala d aɣyul, nettɛebbi-d ayen ur nezmir. Ur ɛad surtout nekkini ad ttɛebbiɣ, mačči kan ayen yellan. Tettɛawanem-tt-id? Ttɛawaneɣ, ɛemmi. Ma yella wwiɣ ur ttɛebbiɣ ara nekkini. Ma Imir-nni d lexrif. Imir-nni d lexrif. Yella lexrif. Voilà. Ana yemna i lexrif. Ay tesɛiḍ lexrif, mi ara truḥ ad tawiḍ aɣyul-nni, ad tesɛiḍ lmeɛna, yeɛni, iḥmulen, qqaren tiɛdilin. Tesɛa tandin akka, di Gulani. Ad truḥ ad tɛudeḍ. Ad truḥeḍ juna, ad tɛudeḍ lexrif. Ma d asteɛbi, ma wid ad tettawim lexrif-nni. Yella umkan. Voilà, ad tawim. Ad d-iɛebbi, kečč daɣen wanda neɛleni, ma d iwelli. Wella win akka d-ittawin, wid akka, ad rnun takurfayt. Lexrif i uxxam, i leḥbab, ma ulac awi-d 18 tefsert. Tefsert. Ah, voilà, ad tefsert. Ad teqqar. Ad teqqar, ma ad teqqar. Ah, ma d ayen tfuk, alma d tfuk, ayen, uzwar lexrif ayen ifuk, jmaɛ, yeɛni, kida, imerna, aɣrum. Axerrub. Axerrub. Axerrub ad d-inu, ad nezwi, ad nezwi, u ad nessiweḍ axxam. Ticekkarin, neɣ deg tzembil, ad nessiweḍ axxam, ma nfuk. Ur ara neznu dagi. Ma yeḍleb ad tɛawaneḍ, ma yenqes tɛawaneḍ, din deg uxxam kan. Txedmeḍ timermez, zdi tasirt. Zdi tasirt, suflu lemsir. Kan agdan tamɣart-iw ur tezmir ara, nekk ay ixeddmen. Zzit d waman. Mi ara yili akken nesɛa nneɛma, neẓẓa tlata lgelbat, rebɛa. Akk xilla. Akk xilla, mi lmerjwa. Ma yella akka kan drus, ma yusa-d inebgi ɣer ɣur-wen, tebɣim ad s-txedmem lḥaǧa, awa, ur d-nẓer ara inebgi. Nesɛa kan smid deg uxxam. Nekkni kan akka ma nebɣa lɛeṣber ad nebri, ma nebɣa. I umerkub, tettakem-as lɛebd kunwi, neɣ d Si Lɛerbi kan i s-d-ittaken? Ayhu, ixeddem akk fell-awen. Si Lɛerbi kan i yeqqnen deg tezwuri. Nesɛa tifunasin. Tesɛiḍ tisita, tifunasin. Ɛelfen. Nesɛa tifunasin, nesɛa tiɣeṭṭen. Yalla, yalla. Tayeswa ma ɣas uḥwa kan tili xemxima. Nesɛa ma d Deg lweqt akka tettum, teǧǧim lmal, yeɛni, deg asmi tebnim dagi, neɣ deg iɛeddan? Si lfukan. Mi tefra lgirra. Akken ur nesɛi ara. Akken sɛan izgaren, teɣli-d lgirra kan. Ɛemmi Yusef, ad neqqel ar ɣur-k, am akken akken nseqsa zgelli-nni. Yeɛni, aɣyul, d acu d axeddim-is, yeɛni, ɣer ɣur-k kečč, lɛeqliya-inek, mi tkesbeḍ akka aɣyul, mazal lhaci ɣer ɣur-k, ɣas tesɛiḍ ṭumubil, akamyun, mi aɣyul mazal tqeddceḍ s-yes. Anida i t-tettuḥwaǧeḍ, yeɛni, akken iqum mliḥ, yeɛni? Nettuḥwaǧ-it deg uzemmur. Nettuḥwaǧ-it, nekkni ar tayerza taggara, ur nkerrez ara, neɣ kra. I lɛic-is, d acu i D acu lɛic-is? Ayen yellan d tuga kan, tella tuga tura, ddunit axir-nni akked zgelli. Ddunit Ṛebbi d lbuṛ merra, d tuga merra. Iɛellef timẓin daɣen. Timẓin lweqt ur natur uzemmur akka, neɣ deg ssmayem, deg ṣṣif. Ma yella ur ṣafi, timẓin am akken d awaziw. Timẓin ma iḥerri-tent-id. Ma iḥerri-tent-id. Ma yenɛettab, ineqlaḍ. Dinna. Ma ulac ma yella d tiɣimit i yesɛan, ad yečč tuga, ad yečč kif kif, tessertaḥ. Armi d ussan akka i t-izzenz. Izzenz-it tura? Izzenz-it, uma ur ɛri. Nekkni nẓur-ik bac ad t-nwali, tura izzenz-it. Izzenz-it, iqqel armi d axxam. Izzenz-it, iqqel ar uxxam. Ur ken-ihwin ara. Yusa-d icfa f uxxam. Wallah, iṭṭef dak s texxamt-is, deg texxamt-is, yumi-d direct ar dagi ɣer uxxam ɣur-s. Wa yezmer ma t-id-tgerm i leɛqel. Yufa rraḥa di ddunit. Axxam-agi, meskin. Rrmel, ccima. Rrmel, Nniɣ-ak, yeɛni, lwacul-iw daɣen d fell-as ay d-ssawḍen. Ana nekk ay tlata yexxamen, tlata tikkal. Fell-as ay d-wwin akk inebnan. Tlata, ana nekk ay ini, tlata tikkal. Ɣas akken tezzenzemt, mi yeẓra taddart ay d-iǧǧa, ay yebna, yettmektay-d, yuɣal d lmerjwa, ma lam Tura mi ddiɣ s axxam-nwen, inɛettab deg uxxam-nneɣ, nezzenz-it leɛyub-is. Nruḥ ad d-yezwi ṣṣaḥ deg imaṭin akkin i wasif. Susma nekkni tessiweḍ. Nettɛawan-it ad d-yezwi ṣṣɣar, nessiweḍ dami 13, 14 leḥmala. Ad nheyyi i ccetwa. Zegren-d asif. Ad nezger asif, ad s-nɛeddi, ad t-nɛawen deg yizuma, mi yezmi-ten ilkel. Nekkni ad nessiweḍ s imeẓyanen, imeqqranen ittɣiman dinna. Tḥeṭṭem leqdic f baba-twen. Leqdic, leqdic. Nettkunduy-as-d ṭṭabda mi ara yettmeyyil. Ad ikerrez. Ad ikerrez yis-s. Ɣas mačči d wayi tura kiki, mi yella amenzu n imaṭ. Semma-yas Mesɛud Daɣi. Semma-yas. Ad nuɣal alamma d Si Lɛerbi, mi semmin kiki. Lukan tsemmit-as Arezqi cwiya. Lukan tseǧǧiḍ-it aɣyul i wejqa. Mi tsemmit kiki, ur fhimeɣ ara i wacu. Ata tenni Arezqi, baba-s, isem baba-s. Ah oui, isem baba-s. Yeɛni, ma tsemmit kiki. Innum issen isem-is. Ad yas, ha? Si Lɛerbi, azul fell-ak tikkelt nniḍen. D wayi i d axxam-ik, d wayi i d axxam adeg i tluleḍ, imawlan-ik, lejdud-ik? Axxam-ik d laṣan kama yagi, d wihin-agi. Meɛna ki wayi, taggara ay d-bna waḥed n sebɛa yemma. Nuɣ amkan ad yiwen illa deg Bgayet. Waḥed yezzi, akka, akka, akka. Illa deg Bgayet, ma ḥwaǧen ara. Zzenzen-aɣ. Zzenzen-aɣ. Mi akal lejdud d wayi. Akal lejdud d wayi. Da i tluleḍ. Da i luleɣ. Arraw-ik da i lulen. Da i lulen, ad ssiwḍeɣ. Ad kkreɣ ṣṣbeḥ zik. Uqbel iṭij. Uqbel iṭij. Uqbel, ma yejḥed iṭij, ad iliɣ di lxedma, tura ur sɛiɣ lxedma. Ad truḥeḍ ɣer lxedma-inek? D 5 ad iliɣ deg ad berrɛeɣ amerkub-nni. Ad awiɣ sin tlata leḥmal, akken kan zemreɣ, akken ad d-ggareɣ. Akken xedmen kan. Dinna, tameddit ma d leɛca, ma d ula lxedma, leɛca, ad awiɣ lampa, ad d-tsuffeɣ-nni, ad d-tuɣ tagerbt-iw ɣur-m, ad nabaɛ. Mi a Si Lɛerbi, gar zik d tura, asmi tzedɣem da, iṭṭes-nwen ilha. Ilha. Tegganem, ma tgemt ssaɛa, icaṭ-ak. Icaṭ. Tura mi tuṭrem ɣer ubrid ameqqran. Ad nekker ṣṣbeḥ, ad xedmeɣ ad ẓẓiɣ. Yella lmiditi wasif, mačči kif kif. Wallah, ma kif kif. Ula yella tebḥirin zik txeddmem tibḥirin, llan waman? Xedmen tibḥirin, ṭumaṭic, xedmen lbaṭaṭa, xedmen. Kullec xedmeɣ. Yumi deg tama-yakka. Deg tama-yakka-ini, ɛerḍeɣ d ibawen, d ibawen. Umbeɛd megreɣ ibawen-nni. Megreɣ 12 ibawen-nni. Tɣileḍ akken kan tnesna tella wakki. Nekk lliɣ ɛerḍeɣ nneqqel ifelfel. Yugar deg luṭa. D ayen yezza luṭa yugar, yeqqim akken dinna. Umbeɛd asmi tɛiḍ lesnas-nni, lawan-nni yeqqel yettḥayat. Neqqel dinna, d amḍan d wacu as-terra. Ay tluleḍ, Sayd Lḥuma-inek. D ayen lul, d ayen netturebba, d ayen xaṭer d argaz, d ayen. U Si Ṛeḥman, kif kif, kif kif. Parce que yekcem ɣer leqraya dayen. 62, mi 82. Kan tneɛtab mi teqra. Xaṭi, nekk asmi neqqar dinna ifsarin zedɣen. Tabɛa ɛla ḥsab leqraya. Asmi kan teɛǧeb leqraya. Ma d widak i yellan da di zik-nni, imenzuyen ur qqaren ara. Ɣas ma yeqra ad iruḥ ɣer uxxam xwali-s neɣ ad yeqqim dinna, ur yezmir ara ad ittruḥ. Ṣafi, lweqt n Fransa ur nexdim ara l'école da. Ma la ttalimeɣ da si Lɛerbi, tessewwayem aɣrum da, lqahwa. Tessewway lqahwa da, aɣrum da, lgana da. Berrzen. Nɛag ɣur-neɣ ala d aseggas-ayni. Azemmur-nwen da i t-id-jemɛen. Dayi, atan dayi. Après, asma ad d-nejmeɛ, kla, Ruḥ a Si Lɛerbi tura, ad nruḥ ad nekcem ɣer uxxam. Tesɛa addanin anida tettili? Ah, addanin, wa d amkan-is da. Ɣer rrif-in akkinna. Atan balak ahat tamart ma tazal, d waḥid yettikin. Atan tesɛiḍ lmaɛun, tesɛiḍ leḥwal-is merra. Voilà. Iwacu a Si Lɛerbi tura, lhaciya ur tettili ara, ur tezdiɣ ara lwaḥid ayt uxxam, imir-nni aɣyul deg addaynin, tafunast, tiɣeṭṭen, imdanen deg agnes ttɛacen. Ttɛic. Ulac lehlak, ulac. Ulac, wallah, kan d acemma. I tura qqaren-as ilaq ad beɛden uxxam. Mital, iwẓaḍ, acu am nesmeɛ iwẓaḍ. Ad tafeḍ neɛla-ten taxxamt akka, deg berra, ccukan-nni. Ad nserraḥ, ad nruḥ ɣer berra, ɣer dinna aṭṭun. Ya Si Lɛerbi, amerkub ara tɛebbiḍ fell-as. Tessekcameḍ-t-id akka alamma d zdaxel uxxam, neɣ testarraḍ deg ifrag. Ikeččem deg tewwurt n berra. S ttɛebbiya. Tessewsaɛem-as tawwurt. Wessaɛ tina. Ad ɛebbiɣ lbalat n tuya, ad d-ikcem, ula bas. Iwa, i tewwurt-agi tessufuɣ a Si Lɛerbi? Tawwurt-agi tessufuɣ wa kan i wakka, wala i d-xedmeɣ, ibɛid akka ma akka. Ibɛid, tḥibbi kullec. Mwa akka, ini yerna en même temps axxam. Sa kečč, umerkub ad ixmeḍ kan, wa yeḍma, ɛlay. Ɛlay. Win i yesɛan amerkub, ilaq-as ad t-isseɛlef. Ccɣel-is merra d iṣub, ɣer yigran ur s-ittanef, ur ittawi deg-s ddnub, ur t-iteǧǧa ad icennef. Ttaken-as iɛellef timẓin, sganayen-t deg addaynin, irenna alim d tuga. Iqeddec ɣef medden merra, ttawin-t seg sya ɣer da. Ineqqel ablaḍ d tmedlin, ičča-t uḥabak d urabak, neqqren-t akkit s ucewwak, izmer-as i uxeddim-is. Deg zik-is d afenṭazi, ixeddem akkit f lɣaci. Iɛaned tizziwin-is, iḥemmel ad t-id-teccef tidi, ad d-isseqcer tifidi, u ad innejmaɛ uglim-is. Iḥemmel ayen lɛali, iɣucc arrac d tirni, ssufuɣen-t si leɛqel-is. Ma beddeɣ ad ibedd, ma yella ddiɣ ad iddu, ma yella ad jerrbeɣ akka, akka, ad jerrbeɣ. Ad ḍeɛfeɣ akka, ad ḍeɛfeɣ akka, cwiṭ i d-nniɣ. Ad ḍeɛfeɣ akka, Ur ihedder ara akka. Ur ihedder ara. Fell-as ad yettdawi, neɣ tettaǧǧam-t kan? Amek i Ifellaḥen n taddart. Des fois, des fois, ṭṭef deg aɛmuk-is yettuget akka. D aya ɣer kan. Ɣer win qqaren zedna. Meɛna d acu dinna, imeqqranen, mačči ad t-id-nnan, d acu yeɛni, ad s-txedmeḍ akka, mačči ad yers. Neɣ ma tizdit, neɣ ma Ma leḥsib nekk ad d-ttawin tuya, ad asent-ggaren, ad k-ttberriḥen, ad k-tteẓyen. Ur tezmir ara ad teẓẓay. D acu txeddmem s uyefki-nni lwaḥid? Nettett-iten, nettak i medden. Jemɛen ddhan. Ddhan, neznuzu-t, 5000 i ccam. I tmeɣriwin. Lḥasan, 5000 i litra. Win ur nesɛi ad s-tefkeḍ. Aru kan am tura, ilaq. Mi am akken lweqt-nni, ma d tmeɣriwin. Bidun yiɣi, ad s-nernu awrac n ddhan zdaxel. Lweqt-nni, ma d akka tmeɣriwin, tettɛuddum, tettawim ddhan d lxir i imawlan n tmeɣra, win yesɛan tafunast, ad s-yawi litra. Widak ur nesɛi ara, yerna ttaǧwen daɣen 5000-nni akka litra. Lḥasan 5000. 12 n ssna, asmi 23, 25 i ttɛicen. Znuzumt-ten, neɣ? La, ttmettaten nekk deg uxxam. Alamma ffɣen la retraite. Alamma dayen ɛyan. Aneggaru armi d-newweḍ Besṭuḥ i d-neqqar en 90. Yella wayeḍ iɛya. Ikemmel ixxam mi yemmut, iremplasi-t. Lwaḥid yetteddu. Besṭuḥ-agi. Aseggas n 90. Aseggas n 90. Yerna aseggas wayeḍ, 91 yemmut, mbeɛd Besṭuḥ-agi meskin. Acḥal i iɛac uneggaru-agi? 23 iseggasen. Mazal-it. Ṣafi usalu qbel ad yebdu lxedma. Qbel ad yebdu lxedma. Ur yesɛi ara la carte d'identité. Mi yemmut umezwar-nni, amek i s-txedmeḍ? Amek i s-txedmeḍ? Wa traktur, wa ɣer wejraj, u diɣ din ɛad nehar kamel. Ẓẓeɣ abendun, weḥd-i kan, weḥd-i. Lpala, yeldi, ɛad ṭabiɛa d aḍerma. Ɛlaṣ amdun d ameqqran, akken ay ɛni xas Fatima, akken ad d-aqreb akken, ṭabiɛa. Akken ad yawi, xaṭer d talqayt. Xaṭer mula yettɛedday akk. Ad nɛetteb. Ɛlaṣ kan amdun akken ilaq lḥal. Profondeur, ad 1 lmitr ɣur-s akka d akka. Ayɣer? Ama d kan, lǧiha-agi kan, aqerruḥ-agi kan, ama kan d agregres. Yezga deg umṭiq-is. Yezga deg umṭiq-is, gid-gid. Mi as-raɣen ki sɛiḍ lfekra bac ad tebbeḍ. Obligé. Ula ki tnṭeggeḍ tnadiḍ. Yessaram ma yeɛya ad t-tḍeggreḍ. Ad t-ččen wuccanen, yeɛni. Ur zmireɣ ara. La tejjaɛ-nni. Tafunast tɣaṭ-iyi, mačči nekk i tt-iwwin, tiwwin ay taddart, temmut yid-i. Yasin Ɛerbi, amerkub, txebbes-itt akk taddart, asmi yemmut, tewwiḍ iman-ik. Ur tɛawen ara, ur d aɣeẓẓen bac ad tɛawen ara. Am akken i wacu yeɛni? Ma nɛeḍbem direct, amek ara ma di xlaṣ. Ya. Aql-i Rebbi. Akken aql-aɣ da, da acu d amerkub, ḥaca ma yezmer axxam-agi akken tt-id-ibna. Mačči ḥaca axxam-agi, axxam-iw dihin, axxam n yemma, kullec. Sselɛa tt-id-issulin. Ula d kečč imi telliḍ d ameẓyan tqedceḍ-tt. Ah, oui, qedceɣ, mačči drus. Ixxamen-a akken d ay sselɛa, seg-s meskint nessuli kullec, nessuli sselɛa ixxamen-a. Axxam-iw ikel d ay taddart-iw sawen. Seg-s i nxeddem, nsi-xedmen kullec sselɛa issulin-tt-id. Kullec d netta. Allah ɣaleb, laḥ nnas iqqel deg ccɣel. Amɣar, d amɣar d ayen iɛya, d ameqqran. Ur yezmir ara. Ah, d ayen ur yezmir ara, nekk diɣ d ixeddamen ur nestaf ara. Ah, d ayen i ɣ-iǧǧan, uma, zeɛma nehwi. Ur tebɣim ara ad iṭiɛ. Ur nebɣi ara, voilà. Kunwi d ixeddamen, ur testafem ara. Ur nebɣi ara ad iṭiɛ, justement. Lukan awal t-id-skrayfa, yuɣal ad. Sin akka deg yella. Ad iqqim d asirem. Aɣyul umi nsemma ḥaca, aɣyul umi nekkes tirga, nerra isem-is d lemɛayra. Yiwen n wass ad nẓer d acu i yeswa. D azal-is kan ay imenna, am netta, am lmal merra. Dayen, dayen. La, ula d tifunasin daɣen ttɛicent da? Ah, ttɛicent. Nnument akken. Tifunasin deg uxxam-agi. Dagi. Deg uxxam-agi, tawwurt weḥd-s. Kunwi ayt uxxam akk gganen daɣen. Yeɛni, meḥsub zama, yeɛni, zma. Zma, tkuzint, ayen s wakal lmakla. Drus i d-iwan lmakla, d ayen imjaden. D ayen, ana, wa yemmug takuzint, d ayen, ayen zɣil, ayen tuway. Jmaɛen akkit, Ma yella axxam-ina kina, nuddam kan, kan. Axxam-ina nuddam.